Another day, another vlog. So karon guys, tubagon ako tong mga nangutana guys no kung ano na-admit si Mateo. So na-admit siya guys kay naay nitubo sa iya nga mura siya og matag tiki. So ang matag tiki guys gipili gid niya nga dito sa ihianan mo tubo. So syempre guys no gidali-dali din namo siya og adto sa hospital kay lagi ginikanan baya ta mahadlok tag maunsa ma-infection unya kuyaw pod guys og dili na siya makaihi kay matabunan na sa iyang hubag nga dako kaayo nga murag kuan jackstone. So anang kuan guys so wala pa is mura pa na siya jolin so amo siyang gipa-check up anang Friday kay wibis man na matikdan pagka Friday adto na mo siya sa hospital tapos gi-refer dayon mi nga paadto na mo sa Euro kay pa-espesyalista niya. Syempre guys, no, dili ba dayon nato makita ang kwarta. So mao na nga naabot gid guys sa punto nga dako na gid kaayo siya. So gakaang-kaang na siya guys kay hubag na gyud niya, sakit na nya, pula na kaayo. So mo to amo siyang gibalik sa hospital. May gani kay pagtanaw sa doktor na ng doktor nga kailangan siya admit. So mo na siya guys nga na-admit siya. So nagpasalamat gid mi guys no nga naagapan dayon kay mga pila lang kaadlaw guys nibuto dayon ang hubag. Og diha guys na request na gid na siya nga siya maghugas sa iyang kinan-an kay gilaay na gid siya sa sulod. Og ang tigbantay niya nga tighurot sa iyahang mga sobra nga kinan-an si Jacob. So mao na siya guys nga si Jacob ang gabantay sa iyaha kada adlaw. So kana lang guys for today's video. Salamat ug mao na siya ang palibot diri sa hospital.